parlero picador. En la fresca madrugada va entonando una cuarteta, recordando a la amada en su nativa canción. Ha ãva mba'éichapa ñanemomandu'a niko ko'ápe tema musical ãva ñahendu niko okaraygua rembiasa. Ajépa ha pe karréta niko nunca ndopytáiva'erã tapykue otu'ag̃aite peve ha'e herramienta de los okaraygua, de los campesinos, ha he'i ñandéve ha marcado una etapa del progreso americano he'i voi ñande karréta ko yma la ñane camión ja'e chupe, la yma upéva jagueraha la ñande producto ha enteroite mba'e pévape ñañetransporta, pévape jaha ambue hendápe ha bueno ha'e ãva museo-pe jaguerekóva ko'ẽrõite oikopáta museo pero siempre osegi hína como una de las herramientas del campesino paraguayo pe carreta campesina justamente. Ha ha'e este José Magno Soler ahendu purahéi mbeguekatumi ñande de fondo lunes ko este día lo mitã ha justamente lunes niko kyre'ỹ ñane kyre'ỹva'erã, lunes niko ñande retia'eva'erã ani voi oñantoháina, ani voi ko oñantohátei peẽme ajépa pende kaiguese mba'e porque justamente pe upéva upe mba'e ajépa ñanemandu'a hína kaigue lunes ndaipóri va'erã porque Ñañepyrũ día laboral lo mitã, día laboral ha ñanekyre'ỹrõ, ñande retia'éramo jaguereko mente positiva mante niko todo el día osẽ porãmbáta ñande ñane rembiapo ha toda la semana upéichante avei. Buen día mante nde rehecháva kay'uhápe en los 17 departamento. Muchas gracias pe peime haguére pe preferi haguére kay'uhápe SNT akóinte upépe pende televisor ajépa peime henondépe jakay'umi oñondivekuéra. Ha upéichante avei tetã ambuépe oĩva hína paraguayo, upéicha ñamog̃uahẽ chupe Paraguay guive, SNT-pe ipytũtytýipe omogueraha chupekuéra energía positiva, upéichante avei un poco del folklore marandu upéichante avei ha ore ápe kay'uhápe como siempre pende rérape romba'apo. Con todos los compañeros de trabajo oĩva hína ápe hembiapohágui cada uno upéicharamo los camarógrafos, los técnicos, los switchers, los sonidistas, los iluminadores, los editores, Maquillaje-pe katu, control central-pe katu, en fin, ha oĩva pe exteriores-pe upéichante avei. Kóina ápe, lunes 4 de junio, jaikéma lo mitã el sexto mes del año, mes de junio, ha pépe heta mba'e ñanemandu'áta. Ha mba'e mba'e ñanemandu'áta upépe? Ñanemandu'áta Día del Padre, umíva rehe hína ha mba'e avei pe hi'ag̃uíma oúvo pe Día del Padre, umíva entonces jajesako'íkena papápe ñamomaitei hag̃uáicha, este, opaite mba'e sorpresa ja ñame'ẽ hag̃uáicha chupe. Pero Lo más importante, jajeporta porãramo, upéicha la ñande ru umívape ñame'ẽ hína pe ánimo, fuerza ha ijaguara avei la ifamiliakuéra rehe. Papa, péicha pe karai pyapytajy ja'éva chupe todos los días ñanderecháva ñane rembiapópe upévonte avei. Roiméma pende rérape rogueraha hag̃uáicha tenonde otoka'y'uhápe ha ko este día peteĩ grupo neporãva de juventud ja'étaramo oúvamo noveno departamento-gui ha'ekuéra Grupo Fragancia, yvyku'ígui ha'ekuéra ou péicharamo ja oĩma ápe ahecha hína Gabriel Galeano, Carlito Caballero, María Paz Caballero, Andrea Ayala ha Mayra Lezcano upéicharamo penemoserenátata ha'ekuéra ijestílope ha ñame'ẽke ánimo, ñame'ẽke fuerza, jaguerohorýke, jahecharamóke mitãrusukuéra ãichagua peteĩ grupo juvenil orúva ñandéve serenata. Ha ma'erãiko ñambopukuetéta ñañombyetia'e, ñañomokyre'ỹ, jaipyte aja ka'ay oñondivekuéra, ñahendúma el primer tema musical. Karai Hilarión Correa rembiapokue oguerúma ñandéve ha'ekuéra Amor y Rosa. Che ndahecháiva nde che porãva oimépa iára ne korasõ. Iñemomby nde reikovéva ajepo péicha rosa de amor. Tu bello rostro terciopelado enamorado José hese. Sin que yo sepa ni quién tú eres, pe ne ñe'ẽre che tavyete. Hay luz divina en tu mirada, ohesape ko mborayhurã. Péicha rupínte chave ko'ág̃a ha'éva ndéve rohayhuha. Chéve g̃uarã con de la princesa ti doncella vengo a pedir. Por esos rulos de tus cabellos que acariciando quiero vivir. Pero mi rosa sin tu perfume piko mba'éicha che aikova'erã. Che rejamínte namainumbyícha pende patýre che tajere. Todas las flores y las estrellas que ella bebe con ponderá. Y hasta la Virgen del azul cielo en cada instante entero vas. Nderamo rosa che ma'erãma jaiporãma chembosufrir. Primero péicha nde rymbarãma che todo el tiempo che votymi. Néi kóicha Grupo Fragancia mitãrusukuéra, mitãkuña ha mitãkuimba'e oĩva ko aty guasu kóvape ikatu ñakontrata 0994 564 126 pe ág̃amie jaháta ñañemongeta hendivekuéra este pe purahéi pa'ũ rupi, ajépa jahechami mba'épa he'i ñandéve hikuái, mba'éichapa oĩ hikuái en cuanto a grabación, material discográfico, oguerekómapa hikuái, opreparápa hína, umíare ñañe'ẽta ág̃amiénte avei. Ore arõmíkena Grupo Fragancia, upéicharamo rohóta peteĩ marandu ñemurã rehegua corte comercial pe sapy'aite, upéi ñakontinuáma jahávo kay'uhápe jakay'uve oñondivekuéra. Ayumi ningo ipahaite che la reina ne rendápe. Apurahéi mbarakape si ahátama katuete. Paraguái ningo chave ajuráva che retãre. Amanóvo hayhupápe. Amaña ápe hína ha péa ko sapy'ánte la horaitépe jaju ko pe centro sapy'ánte, pero mavave ndoikói ore ápe Igusto ñamba'apo Canal 9 porque ápe mba'apo con seguridad he'i lo mitã ajépa isobradosemo'ãi pero ndaha'éi ko mba'eve che resaráinte ko la diario ndaguerúi pe amo recepción y ha hyapu ou ñane compañero de trabajo Diego Olmedo ogueru che la diario kuéra ápe justamente na'ápe aguereko omog̃uahẽma chéve Diego o si no ne'ĩramo'ãite aguereko ha justamente entonces muchas gracias ñane guardia de seguridad Diego Olmedo-pe ha'e este bien atento che amigo ko tapicha ha na'ápe profesor na'ápe profesor agueru ndéve la nde diario he'ise gracias Diego che amigo ndapépe péa ha'e ko'ã ha'e guardia oke'ỹva hína lo mitã porque oĩ ko okéva he'i lo mitã java nahániri tie'ỹ ikachi'ãiguinte ko he'i péa pero ápe buen este trabajo ko'ã ñande compañero pyharekue todo el pyharekue ha'ekuéra omba'apo ko'ẽmba peve jevy ñanendive fuerza ichupekuéra avei. Ha heta oĩ compañero de trabajo kuéra oĩ amo otomi recepción pe hína umívape saludo avei. Bueno, oĩma, este ñande ko jaguereko marandúpe diario kuéra opi osẽva ha mba'e ha aguerohory ko'ã mba'e che pe parte cultural, histórico, ma'ẽmínape cuatro empresa quieren restaurar estación del tren he'i lo mitã. Ãgo ikatu gua'u ra'e ñande Este retã sãmbyhyharakuéra, ñande ruvichakuéra, ajépa omoneĩ ko'ã mba'e ha jajapo pe restauración pe estación del tren. Ãngo oguereko historia ko ñane retãme, amo 1862, 64 jaguerekóma ñande la primer tren pe ñane retãme, Carlos Antonio López. Ha ápe Plaza Uruguaya rovái jaguereko ha upéi oĩ la distintas estaciones Ja'éva ichupe Trinidad, Luque, Aregua, Cerro León, Piraju, jaha amoite este Paraguari gotyo ha upéicha ñag̃uahẽ amo Encarnación gotyo oho hína, ajépa. Ha umíva ha'e ojerrestaurase jejapóna la por lo menos ndaiporimo'ãvéima ramo la tren ñane retãme, por lo menos jajapo peteĩ museo, porque ho'apángo pe ñane estación de tren umíva mba'e. Reliquia ningo, joya ningo ko'ã parte de la historia paraguaya. Ha upévante ko rogueru ko'ápe rohecháina Oje oĩha cuatro empresa orrestauraséva pe estación del tren umíva. Ñaikotevẽ ko'ã mba'e ha tou turista tohecha ñane retãme mba'épa ñande raka'e jaguereko ha mba'épa ikatu jajapo de hoy en adelante upéicharamo avei. Oĩ porã ko'ã mba'e noticias positivas lunes 4 de junio guáva upéicharamo rombosako'íva pende reraitépe. Mba'etekópa Cristian, mba'épa ko rire jaguereko ñaína ja japrepara ñane maravichu ese lunes siempre maravichumi roprepara katuete mitãrusukuéra, mitãnguéra. Peẽpa peanota peína peẽ mitãrusu ha'e pehóva escuela-pe justamente umi ohóva del primer al sexto grado, ohóva pe noveno grado umívape oprepara ha'ekuéra la icuaderno ha la ilápiz ha ohaíma hikuái, oescribíma katu hikuái. Ha ko este día jagueru ichupekuéra maravichu, maravichu mba'e mbotepa. Amás que okaru ipiru he'i. Ápe oĩ peteĩ ikarúva la tapicha ndaho'oiete avei, pero upéva otra cosa, ndaha'éina la ñane maravichu. He'i entonces, maravichu, maravichu mba'e mbotepa, amás que okaru ipiru he'i. Péva ko este día jaguerúva opyta pende cargo. Añete piko. Ha ikatu voi avei, pero jahejána lo mitã este pópe ñande televidentes, ohecha mitã'ikuéra, mitãrusu, karai, kuñakarai, torresponde ñandéve pe teléfono térã katu togueruka pe mensaje rupive ñande. Bueno, oĩma este grupo Fragancia ko este día ñandive ha'ekuéra Yvyku'igua, ou de la ciudad de Yvyku'i, ha he'i ko lo mitã de Entre Cerro y Collado ou ajépa hikuái representando al representando al noveno departamento, péicha he'i ñande, Mayra umía, Andrea, María ha Carlito, Gabriel, upéichante avei. Ha ou hendivekuéra don Aldo Lezcano ahecha avei, ha gran trabajador de la prensa, pe tapichápe avei ha avei promotor cultural. Grupo Fragancia con otro tema musical, osako'i ñande ha'ekuéra ha'e'íma Todo el mundo a cantar he'i ñandéve. Yo que vengo de un país, de la tierra del guaraní, soy así al interior, sencillito es mi corazón. Soy hermano del guaraní, soy pariente del coraje. Si alguien quiere quererme así, yo le ofrezco todo de mí. Todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan los zapucayes, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan los zapucayes, suena un chamamé, vamos a bailar. Soy tranquilo y manso de mar y les brindo mi corazón. Si me quieren atropellar, soy filoso como un facón. Ay, cómo me gusta cantar, las reuniones alegro yo. Voy mi mano abriéndola, si la llegan a necesitar, todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan un zapucay, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan los zapucay, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan los zapucay, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no dejen de zapatear. Se escuchan los zapucay, suena un chamamé, vamos a bailar. Kóina katu jahecháva hína grupo Fragancia-pe opurahéi ñandéve ko'ã mitãrusu aty, péicha riremínte katu rojaposéma hína peteĩ ñekytĩ'imínte, sapy'aite sapy'aite peteĩ corte comercial marandu ñemurã rehegua ha upéi ñakontinua hag̃uáicha jakay'u mbeguekatu jaha oñondivekuéra ñandu hag̃uáicha marandu, noticia ha upéicha avei purahéi corte rire. Pe palomita pepu'ã che rendu, iporã ko'ẽju pe lucero omimbi. más aquella lejanía. Hoy por verte, dueña mía, nero que me añemboya, prorrumpiendo mi acento con el alma estremecida. Virgencita compasiva, epuaya pusaca. Si mi canto no perturba a tu alma adormecida, despertad, niña querida, será y juro hueterí. No te ajenes de tu amigo que te adora con vehemencia. Despertad, vista inocencia, ese tormento que en tu mí. Aunque mucho he sufrido tu ausencia en los desiertos, nunca, nunca el pensamiento. Hey, kóicha, qué linda música he'i ndaje mbarakaja ohendúrõ kyse oñehẽmbe'e he'i ajépa ha péva justamente ñahendu pe música paraguaya puro rory porã ha profesor Robert Trosler ko opoiéi la iñe'ẽnga kuri justamente aja qué linda música he'i mbarakaja ohendu kyse oñehẽmbe'e he'i oimo'ã ho'úta so'ópy ajépa ha bueno ave alee aína medidas básicas para prevenir la influenza he'i ñande ko diario-pe osẽva hína justamente ñaiméma mes de junio-pe lo mitã ha'e pe gripe kuéra, gripe pochy, umívape ñane retãme nañanderejaséinte. Ñañevakunákena lo mitã. Oĩngo disponible la vacuna pe hospitalha rupi, centro de salud-pe, upépe umi enfermera kuéra, doctor, licenciada, umíva enfermero kuéra oñangareko ñanderehe. Ñag̃uahẽkena pe centro de salud-pe ha ñapreveni pe influencia, pe gripe pochy, upéicharõ ha ñamoĩ la ñande jyvami chupekuéra ha upépe toikutu ñande hikuái upéva pohã, ajépa ikatuhag̃uáicha ko'ã mba'e ñambotatapeju mbeguekatu jave, porque mes de junio ipochyse he'áicha ko mes de junio ou onde imbaretese ha pe arapytu umi amantéry oñekambia, hayvi, umícha memetéta oĩ ko mes de junio oñepronostika hína. Ha entonces ahecha ko diario-pe mba'éichapa ñapreveníva pe influenza umíva he'i avei. Jajabrigákena lo mitã ha especialmente mitãnguéra upéicharamo avei. Bueno, néi mbeguekatúko jaha ñaína hese ñane maravichu lo mitã, maravichu, maravichu mba'e mbotepa he'i ñandéve, péva niko a más que okaru ipiru he'i ñandéve. Peanotáke, peguerukáke la mensaje rupive la este respuesta, pembohováikena umi mba'e umíva. Ha este ñe'ẽngáre ñanemandu'a jahávo avei, mientras tanto entonces ápe jaguereko ñaína este Ovevete kóva hína he'i ndaje bruja ovendeséramo itypycha he'i. Ha upéva la ñane ñe'ẽnga ko árape jaiporavo ha jagueru ñaína. Ovevete kóva hína he'i bruja ovendesérõ itypycha he'i ñandéve. Muy bien. Ha oĩ ótro avei ontendepaitéva ovevetéva avei, ajépa ndaha'éirõ jepe brujo ni mba'eve, ajépa ovevete avei, péro en mba'éiko marandúpe, ajépa en el deporte, noticia deportiva-pe ovevete, oikuaapaite mba'épa oiko ha ko'ýte katu péicha lunes javéramo ojapo pe compendio oje'e chupe térã marandukuéra ombyatypaite péicha ha sa'imimi omombe'upaite ñandéve hesa hesa mba'épa oikóva. Deportes reheguáva marandu nendive Milciades Aguilera. Ahecha pe avancemi pe novela mbykymi akãrakurã ha justamente voivéntema este día jaguapýta pe tele renonde mba'eichaitépa igustota ñane novela ko este día por todos los canales del SNT como siempre jahecháva Suleimán el Gran Sultán. Pero aje'íma ha'e peẽme peteĩ grupo juvenil neporãva ou ñanemoserenata ha péva niko iporã juventud kuña kuimba'e péicha mitãrusu mitãkuña oúva serenata ha justamente ñane música paraguaya ñanemo Kyre'ỹ ñanembovy'a ñanemombáy hag̃uáicha kay'uhápe, ha péina ápe oĩ ñandive Grupo Fragancia de la ciudad de Yvyku'i. Ha ápe che yketéres mandi oĩta momaiteimi mandi Mayra Lezcano, acordeón y voz. Mba'éichapa Mayra? Buen día mante. Mba'éichapa, iporãiterei. Ah, hasýpe peju jey Mayra. Hasýpe. Me otoka jey peẽme. Otokami jey ore. Ndaikuaái chéve hetaiteímapa la pende actuación, ya pende pepopukúmapa térãpa ndaikatuvéinte. Ojoapaite ore Térãpa hegui la pasaje ijakulomita. No, ojoapaite ore hegui la compromiso kuéra ha. Ha upéi oĩ colegio, heta mba'e, escuela kuéra, umi mba'e, entonces ñañemoĩ. Bueno, tasaludami ne irũmbe ápe Andrea Ayala, requinto y voz. Mba'éichapa Andrea? Buen día, Andrea. Ejamiéka la ne micrófono-pe, jajosaludami. Excelente. Ha voi, voi pepáy ahecha peju, juventud, ajépa péa ha'e la mba'éichaiko la péicha la kakuaa la ijedavéva mba'e iñate'ỹta voi la juventud, peẽichagua mitãkuña, mitãrusukuéra, ajépa peẽ voi peñemotenondepáramo ngo ndaipóri kuaái ate'ỹ. Gracias por la presencia. Ha moto mie ne irũ avei ahecha este María Paz Caballero ha'e bajo-pe, ajépa mitãkuña guasu ha opurahéi voi avei, así es que muchas gracias reime haguére ko este día avei ha moto. Bueno, ko'ápe ko che ahendúva la las Tres Marías he'i ajéva la yvate jahechápe ojajái omimbi umía. Ha upéva oĩ ko'ápe ajépa. Ha amo katu oĩ la ñuatĩnguéra aje, pero buen día maestro, mba'éichapa mitãrusu Carlito Caballero katu batería-pe. Gracias Carlito, voi reju che amigo, voi repáy. Ha Gabriel Galeano guitarra y voz-pe, gracias peime haguére voi orendive como serenatero ko este día ápe. Grupo Fragancia, mba'éicha Mayra ñaime ñaína aikuaa peguenohẽma hague material, Grupo Fragancia ograváma, mba'éicha ñaime ñaína térãpa jagraváta proyecto. Ha ko'ág̃a roñopyrũ hína rograva. Oĩ hína ikatu fin de año kuéra rupi hína. No, ha iporã porque ñañensaja porã ere che aje'íkuri hína ñañensaja porãvamante ko la material osẽ porã ha upéicharamo ñamoĩ a consideración del público ha éxito mante g̃uarã la upéicharõ. Muchísimas gracias. Peẽme katu ha mba'e peguereko ensayo semanal péicha peẽ como, Sí, como grupo. rojerreuni cada semana-pe ha roñensaja mante ha ko'ág̃a ahora que estamos con el tema de la grabación, Sí. estamos Más practicando todavía. más todavía. Y sí, oĩ porã ha este pe noveno departamento jere, en fin, oiko festival, peho otro hendápe, otro departamento, peñeinvita péicha aikuaa mombyry peho ha este upéva niko iporã al mismo tiempo ja ne departamento ñamoherakuã porã, ñamo ñambotuicha ha al mismo tiempo avei la peẽ como jóvenes con la música paraguaya. Upeichaite. Ha la repertorio, Mayra, oĩ de todo pe De todo un poco, roguereko polka. Nuestro fuerte es lo folclórico porque es lo que más nos gusta. Ha rojapo polka, chamamé, upéi eventos privados ha rupi rojapo ahí en la gente ojerokyve hag̃ua juventud-pe g̃uarã. Ha upépe piko oĩ la kachaka'ikuéra ha mba'e ijapápe Oĩmbaite. pende repertorio-pe. Oĩmbaite. Muy bien, excelente. Ha upéva ko la gente-pe la ogusta, ajépa, porque ñande reta oĩ ñaiméma de todos los gustos. Mayra, saludomi ne gentekuérape, mávapa esaludase reína? Ore gentekuérape ore recháva hína, ñande recháva. Voi, Ah, opu'ã. Ñande baterista pe oiko ko ñanendie Carlitos. Ahecha Carlito-pe, heẽ. Ha ko árape ndoúi orendie porque la ore baterista la oĩva siempre orendie Denis Dure no oreko hína examen ag̃aite ha ko'ág̃a opu'ã voi ñande recha hína ha. Oĩ porã ha Carlito-pe enterovéva, bueno, ha ave upearãngo oĩ la este umi político-kuéra orekopa oĩ la isuplente, ajépa la suplente uno, umícha dos, ha upéichante aiko ñande la jaguerekopa oĩ la respuesta ñañopytyvõ hag̃ua. Upeichaite. Muchas gracias. Entonces, este, Andrea, ápe he'ise kuri oguerahaka saludo igentekuéra, compañero-pe, ese colegio-pe, escuela, moõ hína, Andrea? Universidad. Universidad-pe. Mba'e curso-pe, mba'e año rejapo? Universidad, mba'e primer año de? De administración. De administración, la pinta-pe. Ahí porã, este... Primer año ramo. No, primer año ma katu, porque ñañepyrũnte va'erã ningo ñande, ikatu hag̃uáicha peteĩ objetivo ko ñañepyrũ ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã. Entonces, este, de algo hay que comenzar, o sea que ñañepyrũ va'erã. Ha amo ahecha ne compañera, entonces mombyry'ínte mo'ã María Paz, entonces muchas gracias, María Paz, por tu presencia, ápe Andrea-pe, ha jey Carlito, batería-pe, ha Gabriel Galeano, guitarra y voz-pe avei. Algo más jaagregaseva ñamboty hag̃ua, porque ohonduse jeýma otro tema lo mitã ikyre'ỹeterei la pende música-kuéra. Y queremos agradecer por el espacio y decir a la juventud que escuche más lo que es nuestro, que hay que conocer para poder amar. Buena recomendación. Ha ág̃a osẽ la disco nde aníkena peha'arõ la un año mba'e peju jey hag̃ua ág̃a pehenói Cristian Méndez-pe ñane productor-pe ha osẽ la material peñembopysyry jeýma ko'ápe. Osẽ mboyve tero ojúta avei. Eso era. Ha nde Ochyryrypa jave. Echakamína peteĩ karai ahecha péicha ku pombérocha péicha omaña jevina, péicha omaña jevina. Buen día don Aldo. Don Aldo Lescano, asaludami, gran, este, mba'éiko hína ja'e chupe, promotor cultural ha justamente, ndave, buen día don Aldo, mba'éicha upéike nde po, ahechákuri avei, este, todo el departamento de Paraguarí omba'apo, anteve ko hína pe política, umi fuerza don Aldo porque oreko teĩ bueno, buenos ideales, avei ko karai guasu trabajador, ha justamente ápe Grupo Fragancia-pe ha'e la, este, de manager, ja'e ogueru ha ogueraha ichupekuéra ápe ápe. Gracias, don Aldo, upéicharamo todos los días ñanendive avei. Muy bien, muchas gracias. Otro tema pe ndajaha upéicharamo Grupo Fragancia de la ciudad de Yvyku'i, ko este día oua serenata-pe, ha'e jey Gabriel, Carlito, María, Andrea ha Mayra. Upéicharamo ikatu añehenói 0994 564 126 pe térã 0971 336 270. Oĩmba oĩ Facebook-pe, oĩ avei mba'éiko Instagram-pe jaheka chupekuéra como Grupo Fragancia ha jajuhúta katuete upépe con los repertorios, con los temas. Oguerúma ñandéve peteĩ ikyre'ỹ porãva ha'ekuéra ijestilope Puerto Tirol kóicha ipuma. carnavales, aprendí en los quebrachales, pasar la vida cantando y mis versos ir dejando pa' que queden los panales. Miro el pueblito florido, rinconcito abandonado, recordando mi pasado. Yo jamás te olvidaré, mientras viva llevaré como un recuerdo querido, porque en el Chaco vacío donde pase mi niñez. A orillas del río Negro escuché por vez primera con dulce voz verdadera el amor de una mujer. Por eso he dejado ayer mi recuerdo más sincero. A vos expresé te quiero hasta que te vuelva a ver. Mientras viva llevaré como un recuerdo querido, porque en el Chaco vacío donde pase mi niñez. Asipeleko aju ramo Silva ne rendápe, che ñe'ãme arekóva peẽme ha'esemi. Oiko Miguel avei ñanembyatýva joke, ymaitéma ha'ese pende pyapýna karai. Kay'uhápe javy'a ñahendu polka porã, mombyryete herakuã tamembyry oryrýva. Arapýre omyerakuã purahéi ñanemba'éva, mamópa oimevarã kuimba'e peichagua. Ha bueno, che ome'ẽ ñamokarapãsãimína la ñande mba'éiko ñande ka'ay, ápe ñande ka'a justamente ahecha escapángo che ha'upa ko hyepýpe oĩ ajépa heterei. Hendápe Francisco ochaukáta ñande Dionisio hi'ã che folklore he'i pévape hyru diferente imágenes oguereko pe ka'a ha pévako hyru iporã ajépa de lata ha ani oĩ ni orrespira ni otimbópe ñande ka'a che. Gracias, muchas gracias los muchachos. Ápe omoĩta itekuáta la che este ka'aymi ha ñahendúko de fondo musical javy'a kay'uhápe héra pe tema don Crescencio Galeano peteĩ poeta, peteĩ músico yvyku'iguáva orregalákuri kay'uhápe ha ñahendu péva de fondo musical pépe Sotelo ohenduka ñandéve ñane sonidista ha pépe los muchachos oĩva pe switcher-pe, Ka'i Darío, Francisco, Rodrigo, umíva katu iluminación-pe, entonces ha'ekuéra omba'apo peteĩ koty especial-pe ha upéi ha'ekuéra ohenduka ñandéve pe sonido péva hína avei. Gracias don Crescencio Galeano reru haguéve jopóiramo kay'uhápe peichagua purahéi avei. Ore niko ápe siempre pe pyhareve peikuaapamavoi ñande jakay'uha ñandive. Péinama katu oropresentase otro tema musical peẽme g̃uarã lo mitã. Mba'épa peje jahecha ha ñahendu jeývo Grupo Fragancia de la Ciudad de Yvyku'i orúta ñande upéicharamo ha'ekuéra ijestiloitépe umi chamame ñamomaiteívo Argentina-guakuérape pe ñane retã rembe'ýre, Formosa, Corrientes, Laguna Nainé, upéichante Ibarreta, Comandante Fontana, Subteniente Perín, umi ñanderechapaite lo mitã, ha amo yvyotove ja'e La Matanza-pe, ja'e avina este San Justo-pe, hetaiterei paraguayo upe rupi avei. Kóina ápe oru peme hakuéra peteĩ selección de chamame. Che. eterno, tú me juraste cariño eterno, yo te juré. Cobardemente me traicionaste y yo sincero tanto te amé. Tú te vendiste como una esclava por el dinero que te ofreció. Y te casaste interesada, no por el hombre que te adoró. Ha péa, ya, lo mismo, ha lunes, oipokuaápa oĩ lunes ápe lo mitã ijajel, iro, entero mba'e, pero péa péichante voi la lunes, ajépa, costumbre mo'ãi ko'ápe ore compañero de trabajo kuéra apytépe ha ohenói mbo'ehárape hikuái hína, ajépa. Ha mbo'ehára oime oviaja kuri profesor Miguel Fernández avei, ajépa. Guarani rapykuéri, por supuesto, ndapépe. Ha ko'ẽrõ, ko'ẽmbuérõ piko ha'e oĩ jeýtama ñanendive. Si es que sapy'amínte ko ipore'ỹ. Ha bueno, justamente ápe Cristian el que puede, puede he'i, el que no puede, chĩa he'i. Pero péva péichante voi, ajépa, iporã pe guarani ko oikotevẽ la soldado rehe, lo mitã la soldado del guarani. Ha ñane ñe'ẽ ñamotenondeva'erã lengua oficial, las dos lenguas oficiales jaguerekóva ñane retãme, castellano ha'e guarani. Ñamba'apova'erã mokõivéva rehe. Ha bueno, umíva ha'ekuéra ojapo hína oikóvo avei, oho'ỹ'ãicha pe Cháko katu ha'ekuéra. Ha bueno, ore katu ápe upe aja ropyta penendive rokomparti ápe con todos los compañeros de trabajo, cada uno de su lugar, pe hembiapo renda guive, upéicharamo rokomparti penendive ka'aymi, noticia, marandu ha ka'ay ja'étaramo ñembohováipe ñande respuesta, ja'e chupe hína nde mitã'i, mitãkuña, mitãrusu, umívape ha'ía hína pe ñane maravichu. Maravichu, maravichu mba'e mbotepa, amás que okaru, ipiru he'i ñande. Ha upéva ko este jagueru, ha mba'épa upéva? Kyséko upéva lo mitã, kyse. Péva ha'e amás que okaru he'i pépe ipiru, porque opa oho la ñande kyse. Ñaheimbe'e katu ko'ýte michĩmi amo hapópe oiko che kyse apĩ ha mba'éntema ajépa. Bueno, upéva jagueru ko este día, upéicharamo ha'ápe este che compañero camarógrafo ahí todos los días ñanepytyvõ, ápe Juan Martínez katu ja oanotáma avei, péva este oanotaitéma ogusta chupe péva ñane maravichu. Bueno, jaháma va'erã grupo Fragancia-pe, upéicharamo jajerure último tema musical opa mboyve ka'yguhápe, togueru ñandéve otro tema musical. Néi, oĩma upéicharamo okaraygua chokokue pende reraitépe, péina ha'ekuéra oiporavo ikatu hag̃uáicha pehendumi mba'éichapa ñane rembiasa kokue rehe, okaha rehe avei. Especialmente upéicharamo ogueru ha'ekuéra purahéi hérava Chokokue kerayvoty. Ohasa pomary'y otĩri ha'e porã, ojeroky kuarahy opurahéi pa'ũrã. Ñambepokue jahecha ñande kóga hovyũ, ykua yvy ha yva jahápe jajuhu. Javy'a ñane retãme ndaipóri mbojojaha, hi'ãnte ko juehupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apo taimbarete ñande Paraguái. Kuarahy mimi jýre Francia López guare, jehupytyha reíme ñañombyatýpa guive. Pehendúke che ñe'ẽ, taipoty pende apysápe, ha ko'ẽrõ juehupápe ñañohuaite oñondive. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãnte ko juehupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apo taimbarete. Ñande Paraguái. Grupo Fragancia kóicha opurahéi ñandéve omohu'ãvo hembiapo chokokue kéra yvoty karai Mauricio Cardozo Ocampo rembiapokuéva. Muchas gracias mante ichupekuéra Gabriel Galeano, guitarra y voz, oĩ ñandive Carlito Caballero batería-pe ha katu María Paz Caballero bajo-pe, Andrea Ayala requinto y voz ha Mayra Lezcano upéicha acordeón ha'e voz-pe avei. 0994 564 126 iteléfono-kuéra ikatuhápe ñahenói ichupekuéra cumpleaños, festival, taha'e ha'éva actividad social arã avei. Ko'a peve ore rembiapo ahecha el equipo de la mañana de cada día oĩmbaitéma lo mitã ikatuhag̃uáicha marandu castellano-pe ha'ekuéra ogueru peẽme ñande ñaime haguéicha oñondivekuéra guarani ñe'ẽme upe pronte avei. Pero lunes, lunes niko jaikuaa ñaína jadesea va'erãha ojupekuéra ajéva peteĩ buen semana, buena semana laboral ñañepyrũva ko este día ha Tupãsy Ka'akupe Virgencita Milagrosa upevarã ñañepomoĩ chupe ha jajerure hína ko'ã mba'e ñane rembiapo ñaemprendéva, ñane rembiapo jajapótava ko semana aja pukukue ko ára guivéma upéicharamo tosẽ porãmba ñandéve tañanderesape ha tajahupyty pe ijehovasa ha upéicharamo ko ñane retã Paraguái ha'éva peteĩ país netamente mariano upéicharamo tosẽ porãmba ñandéve jajapomíva guivénte jahávo ko semana. Upéicha ñame'ẽva'erã aguyje avei mba'e porã jahupytýva rehe Tupãsy Ka'akupe upéicharamo nde pópe romoĩ ko'ã mba'e jerure. Aguyje a todos los compañeros de trabajo, a los televidentes del SNT de Ka'yguhápe, todos los días, todas las mañanas oĩva ñanendive upéichante avei. Ko'ápe véna, aipóramo ko tembiapo ha ñaimejey oñondykuéra ko'ẽramo las 4:30 en punto javete Sistema Nacional de Televisión rupive jakay'uvéta oñondivekuéra Ka'yguhápe. Aguyje. Es el sol que va muriente entre nubes silenciosas, arrastrando hacia el ocaso de ese bello atardecer. Lleva el beso ya postrero de la frágil mariposa, llevando néctar de rosa y almibarado clavel. Como un suspiro lejano lleva el viento perfumado, trayendo cantar a luz de su aromado vergel.